Co musisz dziś wiedzieć o rynkach? KNF. Banki mogą wypłacić maksymalnie 75% zysków w dywidendach. Eurostat. Koszty pracy w Polsce w trzecim kwartale plus 7,8% rok do roku. W Polsce ustawa o kryptowalutach trafiła do Sejmowej Komisji. Chiny anulowały zakupy 132 tysiące ton pszenicy z USA. Besant. Trump chce, by 100% Amerykanów posiadało akcje. Dziś 38% ich nie ma. Short squeeze na srebrze. Cena przebija $67. Financial Times. Na świecie narasta strukturalny niedobór miedzi. Japonia podniesie stopy procentowe do najwyższych poziomów od 30 lat. KNF prowadzi postępowanie wobec insiderów manipulujących akcjami energii. Nvidia. Nie przekazaliśmy OpenAI nawet 1 centa. Nvidia planuje cięcie produkcji kart GeForce nawet o 40% w 2026 roku. Rosną obawy o wypłacalność Oracle. Elon Musk. W 2026 roku AGI ma przewyższyć inteligencję człowieka. Coinbase uruchamia handel akcjami w Stanach Zjednoczonych.